Oh mein Gott, Gott sei Dank hu mer waarmt Feier, soss wäre mer hei, oh mein Gott, an deem, an deem gruselege Wald hei, mat um Halloween, wat hu mer eis dobäi geduecht, Mann? War deng Idee, Mann. Ja, Mann, ech hunn déck Angscht, du? Ja, mee wat, wat solle mer elo man? Boah, ech hunn eng déck gutt Idee. Wéi wär et mat enger Gruselgeschicht? Hä? Hä, geet dat? Wat, wat ass dat do? Kanns mer. Probéier mol do. Gruselgeschicht! Wëlls du ufänken? Nee, géi du du. Ok, Bruder, oh, ech hunn eng mega gutt Story. Ech nennen déi Geschicht X-Factor. X-Factor, das Unfassbare. Präsentiert von Jonathan Frakes. Mir liewen an enger Welt, wou Fantasie a Wierklechkeet ganz no beineen sinn. Moien, ech sinn Jonathan Frakes. Willkomme bei X-Factor. Leit hetzen sech menken bei alles wat se dat éischt Kéier gesinn, datt et och direkt wouer ass. Kuckt iech zum Beispill déi heiten Foto un. Dir mengt ass giel, eng Sonn, e Strand. Mee Foto kann iech ganz schnell täuschen. Et ka sou schnell veränneren. Déi nächst Story huet guer näischt domadder ze dinn, also ech géif soen, mir fänken direkt mol un. Wëllkomm bei der éischter Geschicht um Fussball. Jiddereen huet dach Fussball gär, jiddereen huet schonn eng Kéier Fussball gespillt oder et gekuckt. Mee an der éischter Geschicht wäert der direkt erfannen, datt Fussball och ganz geféierlech ka sinn, wéi fir de klenge Jong. Vill Spaass! Ech hat Fussball ëmmer déck gären. Ech war den eenzegen a menger Famill, ausser mäi Bop, dee war de Kevin. Dat heite war säi spezielle Ball, hien huet domadder säin honnertste Gol géint Utrecht geschoss, Mann, Legend! Mee hie sot mer och heiansdo komesch Saachen, wéi zum Beispill, Wann s de de Ball verléiers, géi nimools an de Bësche sichen, d'Liewen ass méi wichteg. Mee ech hunn eng Stëmm héieren, mee ech hat geduecht, dat war eng Fantasie. Oh mein Gott! An haut ass et richteg geschitt, de Ball ass an de Bësch gang an ech sinn awer siche gang. Mein Ball! Ech si bei der Heck gaang wou mäi Ball war. Ech hu mech drun erënnert wat mäi Bop gesot huet, ech krut déck dee schlechte Gefill, da sinn ech heem gaang. Ënnerwee hunn ech nach mäi Mantel fonnt a meng Mutz, déi hunn ech ugedo. Oh mein Gott, Marc, wou waars de? Hä? Ech war am Fussballsterrain. Ech hunn probéiert, Fussballsterrain? Ja, Mann. Wou sinn d'Déieren op rtl? Wat? Anscheinend ass e Mörder mat 3 Läichen do. Beim Fussballsterrain? Si hunn 3 Läiche fonnt. Nee, Mann, dat ginn ech net. Ech schwieren der. Nee. Boah, oh, Cola, jidderee kennt et. Mäi Liblingsgedrénks, vläicht souguer och ären, jiddereen huet gedronk, ech sinn éierlech. Mee next Story hat näischt mat Cola ze dinn. Et geet ëm en Hond. Jiddereen hat schonn e Kéier en Hond, wollt en Hond oder wollt en Hond sinn. Eisen nächsten Karikatur wäert gesinn, datt och en Hond souguer fir säi Liewe ganz wichteg ka sinn, am wahrsten Sinne des Wortes. Vill Spaass! Ech misst dës Joer eigentlech an de College goen, mee ech hat keng Suen. Dofir hunn ech mech entscheet an der Summervakanz bei mäi Bop schaffen ze goen, op säin Hond opzepassen an do e bëssen Suen ze kréien. Den Hond war vun décke Léiwen, hien ass ëmmer duerchgetrëppelt en ass bei kengem Fleck stoe bliwwen, ausser déi eng Kéier. Allez, wat mëss du? Wat dreiws du do? Wat mëss du do? Allez, wat mëss du? Wat dreiws du denn do? Oh mein Gott, Monsieur, geet et? Ech hunn d'Steierung voll verluer vum Auto. Oh mein Gott, Mann, du hues mech déck erschreckt, Mann. Oh mein Gott, zum Gléck huet mäin Hond mech gerett. Ech hunn net méi wat gericht. Wat ass dat, Mann? Wat ass dat fir eng Këscht, Mann? Oh mein Gott, Suen, Mann. Suen. Oh mein Gott, merci, Mupp. Hä? Den Hond huet deen Dag mäi Liewe gerett an huet mech gehollef um College ze goen. Jack? Owes hunn ech mäi Bop gefrot. Hie sot, den Hond ass scho säit 10 Joer dout. Jiddereen hat et schonn eng Kéier gewat, sou wéi ech, Kapp. Mee wéi grouss ass d'Warscheinlechkeet, Kapp dräimol hannerteneen ze man? Dir wäert iech denken, Onméiglech, sou eng kleng Warscheinlechkeet. Mee mir wäerten iech weisen, datt et wierklech méiglech ass, mat dëser klenger Mënz. Et war e ganz normale Sonndemoien an ech hat Honger. Mee ech hat kee Geld, also war ech bei mäi Brudder froen, ob e mer Geld gëtt. Oh Giga, ech hunn déck Honger, Mann. Kanns mer 5 Euro léinen? Ech wier sou gären de Meckes, mee ech hu keng Sue méi. Wisou soll ech, Bro? Ja, Mann, ech hunn Honger, Mann. Du hues safe 5 Euro. Allez, G, komm mir man eng Wett oder sou. Eng Wett? Wat fir eng Wett dann? Wou ass deng Mënz? Hm. Ja, wisou? Ech wette mat dir, dass ech dräimol Kapp kréien, hannenteneen. Du mengs, du kriss dräi Kéier Kapp? Ja, schön, gouf hei. Pass lo mol op. Huuh, éischte Kéier, Jeanne, ech sot der, mat zwou Kéier hannerteneen, vertrau mer. Nëmme Kuhi, Mann, man nach eng Kéier, man nach eng Kéier. Hues de wierklech gesinn? Uuhhuhu. Nach eng Kéier, gëtt gemoved, gëtt gemoved. Oh mein Gott, Jerry, séier, mee 3 Kéieren, dat gleewen ech nimools, dat de dat hikriss. Ja! Ja! Wéi kann dat sinn? Wéi kann. Mäi Brudder ass deen Dag gestuerwen. Ech krut all säi Geld an esou konnt ech mäi Liewe laang an de Meckes goen. Also ech géif soen, wat gelount. An dat war et. Mir kommen zum Enn. Hei erziele mir, ob d'Geschichte wouer oder falsch waren. Fänke mer un bei der éischter. De Jong, deen am Bësch war an op eemol friem Stëmmen empfonnt huet. War déi richteg oder falsch? All normal Mensch denkt sech, Pff, kann net sinn. Awer. Mir hunn ech rageluecht, déi ass wouer. An dann hate mer déi mat der Kap oder der Zuel, mat der Mënz. Kloer, zu 99 Prozent ass se richteg, mee hoho, mir hunn ech rageluecht, déi ass falsch. An natierlech déi Folg mam Mupp. Dir mengt, dat kann net sinn, dat kann net geschitt sinn, en Hond kann een net gesinn, deen dout ass. Mee mir hunn iech rageluecht, déi war wouer. Dat ass 1999 zu Walferdange bei der Residenz vum Pit Schmitz existéiert. Also, Merci fir nozekucken, Ären Jonathan Frakes. An, wat sees du vu menger Geschicht? Oh Mann. Scary, he? Gänsehaut pur, Ja, Mann. Mann, ja, Mann, Da ja, mat der Mann. Mënz, boah. Has net erwaart, has net erwaart. Net méi So, normal. an dat, dat ass deng Geschicht dann? Ech hunn eng Horror Story. Eng kleng Story, déi nennen ech Die Halloween Party. Huh. I was working in the lab late one night when my eyes beheld an eerie sight for my monster from his slab began to rise and suddenly to my surprise He did the mash. He did the monster mash. The monster mash. It was a graveyard smash. He did the mash. It caught on in a flash. He did the mash. He did the monster mash. From my laboratory in the castle east to the master bedroom where the vampires feast. The ghouls all came from their humble abodes to get a jolt from my electric Schon nees keen komm. Wéngstens bass du gebliwwen, Bro. Oh, ech si sou eng Lusch! Mol net den Akagi ass komm. Den Akagi! Ech si sou eng Lusch, Mann. Gäste? Du bass et. Ech si sou eng Lusch. Si sou eng Lusch. Den eenzegen dee bei mer schelle kënnt bei Halloween ass den dommen Noperkand mat deem ech déi ganz Zäit Fortnite spillen. Hasta la vite, hasta la vite, wat hunn ech verdéngt? Ech hunn mech ganz vill Luxus verdéngt. Hei Pit, kënnt souwisou keen, hol eng ganz Pizza. Merci Mann, pass no un. Safe. Wou lande mer? Misty? Sou wéi ëmmer bro. Ehremann. Salut. Happy Halloween Pit. Wat sinn ech fir eng Lusch Mann. Wa keen souwisou kënnt, da kucken ech einfach e klassesche Film. Ech hoffen dass lo net nach en Süßes oder Saures gell? Hallo? Hallo? Pete, bass du et? Ah, hast dich erschreckt, hä? C'est qui, c'est moi? Hey, salut, Majo! Oh, du hues mer bal Häerz fuck ginn. Ja, Bruder, komm on. Du Faggot. Komm, darf ech rakommen? Ech hunn nach eng Party. Wat solls du iwwerhaapt sinn? Ass en Hunter. En Hunter vun Tardis. Darf ech rakommen? Puh, krass Party Tom. Ass scho rëm kee Rëm, du Loser. Also Bro. Oh mein Gott, gell. Wat wat hues du hei alles akaf, Mann? Du weess dach, datt alleguerte bei mir och op der Party sinn. So net däin Numm, Mann, ech haassen de Schäiss, Jan. Mir hu mech ëmmer an zweete Schouljoer zerklëppt. Ja, mir seng Party ass de Kabi, Mann. Do sinn déi vill Chicksen. Da wisou bass net do? Ech hunn der schonn all Chipse gebuft a Snap hunn ech och scho vun allen Chicksen. De Jan. Jan Caleçon. Ech kann dech guer net leiden, Jan Caleçon, du bass schwul! Scheiß op de Jan, Mann. Ja Mann, scheiß op de Jan. Sou soll ech der besoe Bruder? Ja? Mir man Halloween. Halloween wéi fréier. Halloween Classico Bruder. Let's go. Classico Halloween. Yeah! Woo! Oh hell yeah, let's go! Beware of the blob, it creeps and leaps and glides and slides across the floor, right through the door and all around the wall. A splotch, a blotch, be careful of the blob. Boah, ech ginn emol weider, et si keng Chipse méi do, also gëtt näischt méi ze sinn hei. Wéi gëtt nach eng Par fir eppes? Ech weess net, ech gi beim Pito, deen 10 Joer al ass, dee mat deem zesumme Fortnite spillt, vläicht huet deen nach. Gees elo Chipse meinst de vun engem 10 järegen? Jo Brudder, Chipsen, Chipsen! Ok, ok. C-H-I-B-S-E-M, Chipsen. Ok, no genuch, no genuch. Yay! Happy Halloween, gell? Jo, merci. Mann, huet den G einfach alles Chipsen agebuft. Ja moin. Einfach elo e gudden ale klassesche Film kucken. Marc, net scho rëm. Wien ass et elo scho rëm? Hallo? Marc? Tim? Wat ass dat da lo? Hä? Marc? Marc? Dat ass net witzeg, Mann! Komm raus lo! Allez, komm raus! Allez lo! Hallo Marc? Tjö, wou bass de? Tja, Jong, hues du deng Popp fonnt, hä? Deng Popp? Ja? Ok, ok, Happy Halloween, Mann. Tja, wéi domm mengs de sinn ech? Vu mir aus. Yeah, I own the world. An empty, dead, silent world. More of them for the pit. Every day there are more of them. They live off the weak ones and leave them for the pit. Wéi bass du elo gefall? Mann oh Mann. Ooh, ech hunn Uma Angst, Mann. Super. Marc, dat ass net méi witzeg. Ech weess, dass de hei bass, dat ass net méi witzeg. Hei, kanns selwer deng Popp halen. Allez Marc, hief lo op. Marc? Marc? Pit? Marc, wat soll dat elo? Marc, wou bass de? Dat ass net méi witzeg. What? What, what, what? Hefteg! Sag mol, hues nach Chipsen am Frigo? Oh Scheiße. Wat ass dat fir Schäiss, Mann? Pizza, Pizza, wat, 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 maachen wëll, was Mir hunn nëmmen een Aan! Een Aan! Ma, da komm net! Allez, was, was, was der Kopf, was der Kopf. OG! Ech mengen ass dout, Mann. Ech lieben Halloween, Bro. Chipsen? Chipsen. Lecker. An wéi hues de se fonnt? Boah, schon net schlecht, awer naja, ech ginn se 6 vun 10. 6 vun 10? Wisou? Ech hunn se net esou geil fonnt. Du bass de Kolleg vum Schluss dobäi. Ja okay, dann 10 vläicht, vläicht 10 vun 10. Ah, ja, net schlecht, awer fro mol däi Kolleg, vläicht huet en och eng erzielen. Mäi Kolleg? Ech hat gemengt, et war däi Kolleg. Ja, nee, also ech hunn, also wann et net däi Kolleg ass. An och net mäin. Wien ass dat dann? Oh mein Gott. Joka, wie, wie bass du iwwerhaapt? Oh mein Gott, Jesus! Sëtzen hei nëmmen, G.